tere! Tahtsin teada anda, et mai lõpus 24., 5., 6. ja 7. mail toimub järjekordne minade laager, mis on järjekorras siis 11. ja kutsun sind osalema minade laagrisse. Laagri teema on uskumuste teisendamine. Miks selline pealkiri? Sellepärast, et inimestena meil on väga palju uskumusi ja need uskumused juhivad meid. Ja me saame neid uskumusi muuta, aga uskumuste muutmine on suhteliselt keeruline ja ebamugav protsess. Ja nende 4 päeva jooksul minade laagris me tegelemegi siis sellega, et uurida, millised uskumused igalühel on. Kasutan selle jaoks peamiselt seekord süsteemset konstellatsioonimeetodit. Teeme erinevaid harjutusi, pikki töid ja igaüks teist saab teadlikumaks, milliste uskumuste küüsis ta igapäevaselt on. Ja saab oskusi või teadmisi sellest, kust uskumused tulevad, kuidas need tekivad, mis on need uskumuse tekkemehhanismid, kuidas neid muuta, kõigepealt tuvastada loomulikult ja siis teha valik, milliseid uskumusi muuta ja milliseid mitte ja kuidas seda teha. Ja loomulikult ei ole eesmärk uskumustest teid puhastada, sest uskumused inimestena meie uskumused jäävad, aga me saame neid muuta. Küsimus on, kas see uskumus on takistav või jõudu andev ja aitab meil edasi liikuda. Uskumuste teema on hästi sügav ja lai. Ja kui ma ennist ütlesin, et uskumuste nii-öelda teisendamine on ebamugav, siis sellepärast, et see, kust uskumus on alguse saanud, on üsna tihti seotud mingisuguse sündmuse, kogemuse või looga, kuhu on segatud väga palju tugevalaengulisi emotsioone. Ja vot need emotsioonid ongi siis need, mis tulevad koos nende uskumuste tuvastamisega ülesse ja see teebki selle ebamugavaks, sest on emotsioone, mida me väga ei taha tunda. Aga mina ütlen alati, et emotsioonid on tegelikult meie kehakeel. Ja need on nagu teemärgid, mis näitavad meile, kuhu suunda liikuda, mis on meie jaoks õige ja mis ei ole. Mis on sinu jaoks õige, mis on minu jaoks õige. Igaühe jaoks on see erinev. Ja emotsioone me kogeme igaüks erinevalt. Aga need on olulised teeviidad sinu elus, mis siis juhatavad sind sinu uskumuste juurde, mis võivad olla väga varajasest east pärit ja teadlikku mälestust võib-olla sellest uskumusest isegi ei ole enam olemas. Küll aga ta on talletunud sinu kehasse, sinu rakumällu. Ja uskumustega tegeledes võib üles tulla ja tavaliselt ka tuleb ka väga palju kehalisi reaktsioone. Ja see on protsess, mis vajab toetust, teadlikku juhtimist ja kohalolu. Ja minade laager ongi 4-päevane just selle tõttu, et selles laagris me sukeldume kõige selle sisse, toetades grupina 11. Ma olen loonud turvalise ruumi, et igaüks saaks väljendada ennast täpselt nii, nagu tema jaoks on see vajalik ja täpselt nii, nagu sellel hetkel see on. Minade laagris sa saad ja võid alati olla täpselt nii, nagu sa oled ja tuled sellega, mis on sinuga kaasas. See, mida sa nende teadmistega peale hakkad ja kui sügavale sa lähed, see jääb sinu valikuks. Keegi ei sunni mitte midagi tegema, mida sa ei soovi. Küll aga on sul võimalik siis sel juhul korjata võib-olla vajalikke seemneid või teadmisi,
et kuidas edasi liikuda pärast. Laager on intensiivne, sest me tõesti oleme selles teemas. Ja laagri lõppedes tuled sa sealt ära rikkamana teadmiste ja kogemuste poolest kindlasti, see on alati nii. Lisaks sellele, et laager ei jääks väga nii-öelda üheülbaliseks, siis iga kord kutsun ma ka kellegi kas esinema või meile mingisuguseid lisategevusi ja põnevaid kogemusi pakkuma, siis seekord olen kutsunud laagrisse Tiina Karjatse, kes tuleb siis ja viib läbi kolmapäeva õhtul kongi meditatsiooni. Ja samuti ta ei kasuta ainult konge, vaid kasutab ka väga palju erinevaid põnevaid pille, mis on tegelikult sellised meeli ülendavad ja tekitab sellise mõnusa tunde. Ja kõige lahjem, mis kongi meditatsioonist juhtuda võib, on see, et sa lihtsalt naudid seda. Aga sellisel rännakul on võimalik ka saada uusi taipamisi, märgata ja saada teada midagi enda kohta uuesti. Ja seda kõike siis toetaval moel, et integreerida iseendaks saamise teekonnal. Nii et minade laagri mõte, miks ma selle üldse ellu kutsusin ja miks see sellise pealkirja sai, ongi see, et läbi minade laagri iga korraga või iga kord see, kes osaleb, saab lähemale sellele iseendale, sellele minale, kes ta tegelikult sügaval sees kuskil on. Et avastada enda omadusi, oskusi ja taipamisi ja seeläbi kasvada ning olla toeks ka teistele inimestele, kas lähedastele või sõpradele, ükskõik mil moel. Et minade laagri mõte on esmalt tegeleda siis isiklikul tasandil iseendaga, kindlasti süsteemsel tasandil, laiemas plaanis, kust see kõik tuleb ja miks ma täna olen siin, kus ma olen. Ja siis siit omakorda seda edasi jagada. Ja nimi minade laager või minad tuleb siis sellest, et me kõik koosneme erinevatest osadest, erinevatest minadest minu sees. Ja kuidas need kõik omavahel tööle panna samm-sammult, et saaks ilmuda see, kes ma tegelikult päriselt olen ja mida ma soovin siin elus teha, olla ja korda saata. Nii et ootan sind minade laagrisse 24 kuni 27 mai ja registreerida saab kodulehel, veebilehel aadressil www.minad.ee. Sündmuste all leiad selle laagri kohta rohkem infot. Ja loomulikult võib kirjutada ka emailile teraapia@minad.ee. Ja ootan sind osalema, registreerimine on alanud ja kohtade arv on piiratud. Praeguseks on veel natukene kohti järgi, nii et kui soovid kindlasti osaleda, siis kirjuta mulle, sest minade laager on väga populaarseks osutunud ja selle täituvus on päris kiire. Nii et kui soovid kindlasti osaleda, tulla uudistama ja vaatama, mis asi see on, et siis ootan sind hea meelega osa võtma ja oma omadusi meiega jagama. Aitäh!